Паян каллех орфографипе ҫыхӑннӑ пуплев нормисем ҫинчен пӗр-ик сӑмах калаҫӑпӑр. Эп тӗпренчен ӑй сасӑ сасӑсемпе пӗтекен сӑмахсем пирки каласшӑн тата уй сасӑсемпе пӗтекен сӑмахсем пирки. Ӑй сасӑсемпе пӗтекен сӑмахсем шутне тӗслӗхрен сасӑ, юрӑ йышши сӑмахсем, селӗ йышши сӑмахсем кӗреҫҫӗ. Вӑт пару падежӗнче мӗнле тӑрасси питӗ тавлашуллӑ. Эпӗ асӑрханӑ тӑрӑххӑн юрра вырӑнне юрӑна тенине теҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Сасса вырӑнне сасӑна тенине илтме пулать. Ҫавӑн пек Киеву пичетре те курӑнкалать. Шкулта эпир вӑйӑ сасӑпа пӗтекен сӑмахсенче сасӑ сасса, юрӑ юрра, селе селле тесе калама вӗрентетпӗр. Ҫак нормӑсем пирки шкулта вӗреннине манса каймалла мар. Чӑнах та вӑйӑ сасӑпа пӗтекен вырӑс сӑмахӗсем пур. Общество, обществӑна, кофе, кофене тетпӗр. Унта чӑнах та ӑн сасӑ кӗрсе ларать вырӑс сӑмахӗсенче. Ҫав вырӑс сӑмахӗсем витӗмӗпе пулмалла, юрӑна тесе калани, сасӑна тесе калани вӑл йӑнӑш шутланать. Тӗрӗссипе ӗнтӗ вӑл Ой, сасӑпа пӗтекен вырӑс сӑмахӗсене те хӑш-пӗр вырӑнти калаҫусенче чӑваш сӑмахӗсен законне пӑхӑнтарса калаҫҫӗ ӑна, тӗслӗхрен, аптекӑна темеҫҫӗ, аптека теҫҫӗ. Кассӑна темеҫҫӗ, касса теҫҫӗ. Вӑл тӗрӗссипе чӑваш чӗлхин законне пӑхӑнтарни пулать. Чӑваш сӑмахӗсен ытти чӑваш сӑмахӗсене йӗркине пӑхӑнтарни пулать. Ну, анчах вӑл йӗрке литература чӗлхинче ҫирӗпленмен. Тепӗр сӑмах, тепӗр ыйту вӑл уй сасӑсемпе пӗтекен сӑмахсене каласси тата ҫырасси. Вот уй сасӑсемпе пӗтекен сӑмахсен шутне пӑру, кӗтӳ йышши сӑмахсем кӗреҫҫӗ. Ну, калаҫура эпир каллех пару падежӗнче пӑруна тенине, кӗтӳне тенине илетпӗр. Ку вӑл калаҫура питӗ сарӑлнӑ. Литература чӗлхинче у, ӳ сасӑсем ӑ теп сасса куҫаҫҫӗ. Пӑрӑва, кӗтӗве темелле. Ҫакна калаҫура питӗ шута илесчӗ. Калаҫура пур ҫырса йӗрке тытса пырсассӑн ҫыру та йыш каймасть. Тавтапуҫ.